In a breaking news that's just coming in, a report has been received that following a scuffle among security forces at Lamhai Namdi village in Peren district, a gunfight broke out during which two personnel were reportedly shot dead. The incident took place around 8:30 p.m. It was also informed that the accused person has been arrested and detained at Jalukie police station. This report was confirmed by the president of the Zeliangrong Baudi Nagaland, C.R. Zeliang. Zeliang also advised the public not to panic. The security forces are yet to be identified at the time of this report being telecast. There has yet to be an independent official confirmation about the matter. Moi update etia khobor pa hisab te kinika ase, etu update lobole mon ase. Oh, etu firing hua to Lamhai Namdi te duita security forces ene jhagra hoi kena, larai hoi kena duijon morise koise ho. Acha, mane tai khan la mojote, security force mojote? Yeah. Okay, so that is confirmed? Yeah, yes. Okay, so tai khan la nijor IRB ase na police khan ase? IRB he hobo tate posting kora to. Acha. Duita, I think, IRB 10 and 9, etu Saijang te thaka. Okay. Aru dusra para aha. So, I think it's quarrel among themselves. Okay. Hoi. Acha. So it's not alarm for the public. Okay. So, mane, eku busti laga side phale pra to eku jamla nai. Mane, nai, nai. Internal problem. No, no, it is only the security among themselves only. Okay. Okay. To, etu confirm kura tu kinika ase na? Kun to confirm kuri na? Etia NZPO pathai disile, tai spot te jai kena confirm kurise ami ke. Oh. So it is reliable, okay? Okay, okay. Okay, okay. Okay. Etu confirm kuribo karne call kuri ase. Thanks for calling. Thanks for calling. Okay, thank you. Okay, okay. Hello. Hello. It is about 1 hour now. Hello. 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 Hello, sir. Yeah. The firing has taken place around 1 hour from now. Okay, that 1 hour from now, then most probably it will be around 8:30. Yeah. And then the man was caught and then kept in police station, Jalukie. Okay. Okay, so etu ki laga hisab te, mane, kinika hoina tai jun mojote gondogol ulaise na, sir? We have not have time to quarrel. I think the man who shot these people ran down, and then our youth captured him and put him in the custody of police, and now he is in Jalukie police station. Okay, hoile bi sir, age te apni koa hisab te tu etu security force mojote eneka gondogol hula la koi ase na, sir? Hoi. So it could be detail investigation to ami khan bi etia najane. Hoile bi the unruly manu to Angami ase koise. Okay. To tai to camp para polai kena ahise, to youth khan para tai ke dhori kena police station te police la hate di dise. Acha, hoile bi yate confusion ase, sir. Age te apni koa hisab te tu duijon morise na? Hoi. To duijon morise koa tu security force mojote ase koise. To etia kun ke dhurise aro? Etu police manu. IRB manu. It is IRB khane RRB ke mara ase na? Hoi, hoi. To etu manu to polai kena ahise. To sob manu jama kuri kena tai ke dhori kena police hat te rakhi dise. Okay, that means ekjon, etu ekta IRB pra duijon manu ke murai dise. Hoi, hoi. Oh, okay. Moi la hisab te tu age te duijon larai kurina ekjon ekjon, Etu attack tu kiba kotha tu namila bi hobo pare, kintu detail tu ami khan hudibo para nai, because that man was unruly na. Okay. To kintu mora tu duijon morise koise de. Okay. But that must be from the hand of that unruly man. Okay. Acha, but detail you can get it from the police station. Okay, what I want to confirm is, tai khan laga police force, security force mojote gondogol ulaise, ekjon manu pra duijon ke murai dise. Ekjon para na duijon para kobo nware, because we are not in the spot now. To hearsay para convey kura para na. Okay. And everybody olop holosto hoi ase na. To, okay. To para exact to reporting to nahobo bi pare. Hoile bi mara mara to guli mari kena duijon ke to morai dise koise. Okay. To ekjon ke tu itya dhuri kena police station te loi jaise. Hoi, hoi, hoi. Okay. So that itu tu tai khan la mojote, tai khan la security force mojote. Yes. Yes, it is not from outside forces. Okay, okay. To apni koa hisab te tu 8:30 nisna te hobo. Yes, yes. Okay, okay. Thank you, thank you, thank you. Okay. Thank you so much. Hornbill TV also spoke to Jalukie ADC TL Kewsumong Tikhir for further clarification. Oh, okay, okay. Hoi, hoi. Very unfortunate incident happened, na? Okay. We are doing the necessary formalities now at the community health center, na, Jalukie. Hoi, hoi. So, sir, moi itu apex body la side phale pra bi moi khobor pa ase ki duijon morise koa so. Hoi, hoi, itu pra koa. Muri kena their dead bodies have been brought to CHC for formalities, na? Okay. Their dead bodies are at Jalukie. They have reached Jalukie. Okay. So, itu kineka exactly, kineka situation hisab te situation ulai na ina hoi jaise na? No, I think that tu kali hi bhal para janibo na. Okay. Tai khan, itu tu dusra khan eku kun involve nai. It's between them only. Tai khan forces para hi mari kena, tai khan majot te hi na. Hoi, hoi. To, sir, moi khobor pa ase ki itu ekta tai khan laga forces majot te bi ekta duijon ke, duijon tu morise hoile bi ekjon ke tu apprehend kurina dhurina ase koa la bi huni ase, itu confirm kuribole mon ase. Hoi to, definitely kun marise itu tu arrest kuribo no na, dhuribo to, detain. Hoi. Acha. Mane, please confirm, sir. Ekjon he, ekjon manu he, tai khan la security force majot te ekjon manu he duijon ke mari dise mane. Yeah, as of now, na. As of now, that is the information. Okay. So, that's confirmed from your side, yeah, sir? Yeah, yeah, yeah. Okay, okay. Itu hisab te, itu confirm kuribole mon. Hoi, hoi, hoi. For more details, tomorrow I might come up to your office, sir. Yeah, yeah, yeah. Chalo, chalo, no problem. Okay, thank you so much. Okay, okay.